Haia, Ceryl o Byw'n Iach Arfon efo chi heddiw. Mi fyddan ni'n ei workout arall yn y haul, cos mae'n lyflu o ddwrnod. Chydig bach gwahanol heddiw, mi fydda angen offer arnoch chi i wneud y workout yma. Felly set o dumbbells, neu os gynnych chi'n dumbbells neu 2 botol o ddwr. Union yr un fformat a da ni wedi bod yn wneud 5 ymarfer, gweithio am 45 eiliad, gorffwys am 15 eiliad, a target ydy wneud 5 round. Mi fyddwch chi'n gweithio ar eich chest, eich cefn, sgwydda a breichia. A'r ymarferion ydy shoulder press, bent over row, floor chest press, bicep hammer curls a lateral side raises.